Enw fi yw Natasha Jones a nes I astudio yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Myrddin. Y cwrs lefel 3 gofal chwarae, dysgu a datblygiad plant gyda Angharad Lloyd. Ar ran beth nes I mwynhau, fi'n credu y profiadau a cwrdd â pobl newydd mwy na ddim, oherwydd ni fi di gallu adeiladu syniadau newydd yn ogystal â dealltwriaeth o'r pwnc. Gyda lleoliad BSc yn lleoliadau gwahanol, felly yn y ganfawen, meithrinfa ganfawen I dechrau gyda, a nes I mwynhau mas draw fy ni, eto cwrdd â pobl newydd, cael profiadau gwahanol ac adeiladu hyder hefyd gyda y gwahanol gweithiwr proffesiynol o'n i'n dod ynglwm gyda. Nes I hefyd cael profiad yn lleoliad Ysgol y Dderwen sy yn y dre, a to profiadau gwahanol fy ni, ond profiadau sy wedi helpu fi ar ran deall, ar ran gallu wneud ac ar ran gallu delio gyda sefyllfaoedd gwahanol mewn modd priodol, mewn modd effeithiol de. Ar ôl gorffen y cwrs, bues i'n digon ffodus I mynd I gwlad y Ia. Felly o'n i'n edrych ar ôl plentyn bach 2 blwydd oed, tra bod y tad yn gweithio mas ar y ffarm, a'r fam yn redeg B&B fi'n credu, B&B oedd hi. Felly to yn adeiladu ar sgiliau yn profiad cwbl gwahanol, ond to nes I mwynhau mas draw. Ar ôl cyfnod gwyliau haf wedyn des I nôl a nes I astudio cwrs y blynyddoedd cynnar yn y Prifysgol ac yn adeiladu o hwnnw wedyn fe nes I cael swydd yn dysgu i'r cwrs yma, felly'r cwrs lefel 3 yn Ysgol Uwchradd Yslefera. Ar ran ble fi'n gweithio nawr, felly to fi wedi adeiladu ar ran ryngweithio gyda pobl gwahanol, gwneud cysylltiadau gwahanol sydd wedi arwain at gweithio yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, ble eto fi yn gallu defnyddio'r sgiliau fi wedi dysgu dros y blynyddoedd, yr hyn fi di gallu cael profiad ynddo hefyd, a dwi erbyn nawr yn gwneud gweithdai yn ogystal â dysgu a fi'n gobeithio yn ysbrydoli ein myfyrwyr hefyd.